Küçük bebeklerde hastalık zor bir durum, hele de kimyasal ilaç vermek istemiyorsanız bu video tam size göre. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğen butonuna tıklayınız. 1 yaş altı bebeklerde annelerin en muzdarip olduğu konu öksürük. Bu kuru öksürük olsun veya balgamlı öksürük olsun, bu tarif tam size göre. Şimdi size doğal yollarla yapabileceğiniz etkili bir tarif vereceğim. Malzemeler: 1 tatlı kaşığı dut pekmezi, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kaynamış su. Bu 3 malzemeyi tereyağı ve pekmez çözülünceye kadar karıştırın ve bunu bebeğinize içirin. İşte bu kadar basit ve kolay, etkili bir öksürük şurubu. Not: Günde 2 kereden fazla vermeyin ve içindeki herhangi bir besine alerjisi olan bebeklerinize kullanmayın.